bil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Jalana Allah wa iyyakum mimma yastajibu syafa'atah wa yarju rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bihurmati hadzal nabiyil karim wa alihi wa ashabihi salikin ala manhajil qawim. Ij'alna min hiyari ummati wasturna bidaili hurmati wahsyurna ghadam fi sumrati wastamil alsinatana fi madhihi wa nusrati wa ahyina mutamassikina bi sunnatihi wa ta'atihi wa amitna ala hubbihi wa jama'atihi. Allahumma adhilna ma'ahul jannata fa innahu awwalu man yadkhuluha wa anzilna ma'ahu fi kusuriha fa innahu awwalu man yanziluha warhamna yawma yashfa'u lil khalaiki fatarhamuha. Allahumma rzuqna ziyaratahu fi kulli sana wa la taj'alna minal ghafilina anka wa la anhu qadra sana. Allahumma la taj'al fi majlisina hada ahadan illa ghasalta bima'it taubati dhunuba wa satarta birida'il maghfirati uyubah. Allahumma innahu kana ma'ana fis sanatil madiyah ihwanu ma'nahumul qada'u wa lil wusuli ila mithliha fala tahrimum min tawabi hadhihi as-sa'ati wa fadliha. Allahumma arhamna idza sirna min ashabil qubur wa waffiqna li amalin sholih yabqa sanahu ala mumarrid duhur. Allahumma ij'alna li alaika dhakirin wa li na'maika syakirin wa li yawmi liqa'ika minadh dhakirin wa ahyina bi ta'atika mashghulin wa idza tawaffaitana ghayra maftunin wa la makhdhulin wahtim lana minka bi khairi ajmain. Allahumma kfina syarradh dhalimin waj'alna min fitnati hadhihi dunya salimin. Allahumma ij'al hadzal rasulal karim lana syafi'a warzuqna bihi yaumal qiyamati maqamar rafi'ah. Allahumma askina min haudi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syarbatan hani'atan la natma'u ba'daha abada wahsyurna tahta liwa'ihi ghada. Allahumma ighfir lana bihi wa li abaina wa li ummahatina wa li masyaykhina wa li muallimin wa dhawil huquqi alaina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka mujibud da'wat wa qadiyal hajat wa qadiyal hajat wa qadiyal hajat wa ghafirud dhunubi wal khati'at ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal du'aana bisirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.